ei ole Teeru , ei , mis peaks ei ole . olema . mis sa , mida sa siis nii loll tulid , sa oled seda 3 aastat mänginud , seda mängu , täiesti vutsis . kui sa oled Janno , sul on paha tuju , siis käsi kokku löö . kui sa oled Janno ja sul on paha tuju , siis käsi kokku löö . kui sa oled Janno ja sul on paha tuju , siis käsi kokku löö . käsi kokku . sa oled rohkem trigger'is . on noo . Hitcode peab lihtsalt sisse rush ima , et kõik maha laskma . oi . kuhu sa lähed , Skafa ? mina ? no näed . kui sa oled Janno ja sa oled 4 raundi spooli kinni saanud , siis käsi kokku löö . kui sa oled Janno ära solvu , Janno , ma olen lihtsalt natuke purjus . tead ikka või ? Sorry , dude , noh . Vabanda , vabanda nüüd . Sorry , not sorry , noh . teha küll . kuidas ta jälle suhkma sai üldse ? ei tea . ta läheb pulsa ja lasi röistada kuskilt sealt . spoonist . ära ütle , tule hull . sa oled ikka munn küll . mis on ? Rush rushib . üks hüppab välja siit alt või väljast , türa , ma ei jõudnud Claymore'i ka panna . putsi tega ei pane . mine vittu , ta spämmib . ta ei sure . see mängib hiirega . see on kindel hiir , fuck off . selge saad . kas see on Kenshas või ? türa , sure ! ma siin kütsita ka aru , mida vittu nad jooksid igal pool mulle . türa küll sa selle kitkuudi nüüd närvi , nojah , mis tast ikka kasu oli . no ta ei pea nüüd närvi minema siis nii palju noh . närvi minema , tere , ta sai mingit kuradi unlucky mingit kuradi spooki . 4 raundi järjest spookil . 2 korda ründes ja 2 korda kaitses noh  ei no ikka juhtub , no ikka juhtub , vaat ei ole noh . juhtub , raske on lihtsalt . no jaa . mis ma nüüd tegema pean siis noh ? no saada talle sõnumi , ütle , et vabandust noh . ma saadan talle häälsõnumi , kui sa ja oled Janno ja sa neli korda . Läks ära , rage tegid . jaa , ta läks ära ju . sa ei näinud siis ju . Janno . Janno on läinud . ma helistan talle , what the fuck . ja ütle talle laulu , kus sa oled Janno ja sa oled 4 korda spooni kill'i saanud , siis käsi kokku löö . ta läheb võrgis . ta oli sul bänni peal , ei ole veel . pohhu , onju . ei ole . on küll . see on purjus , sina , kes räägid . kui ta mulle sellepärast bänni peale paneb , siis sitt päev talv , noh , mul pohhu , noh . ise kuradi , no mingi , saab spooki , noh , pole ju hullu . ei no , come on . hullu , eks ta laulab . mul on naljakas , see ei tähenda , ta ise vahest ka nii soolane , et . kulubki talle paar jahutust ära . tal täna oli ikka korralik tuju , noh  kuule , kas see sama auk on jälle seal seinas või ? on jah . aa , tuleb ründama vale . jälle samad kaamerad väljas ju . ma nägin jah , lasin ära . mis kaamera tuli välja just ? võtsin maha . auk on jah , seal seinas jälle . ei vittu , ta jookseb jälle siit aukust . Ulrik tuleb otse akna ääres , tuleb akna ääres . mine vittu noh . miks , no miks , noh . lihtsalt jookseb . ei , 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 ei ,
jookse ära , jookse ära . pidasid , pidasid , pidasid , nad ei tea , nad ei tea . jookse ära . Nad ei tea , nad ei tea , nad ei tea , nad ei tea , nad ei tea . Nad ei tea . mis kuradi mäng see on ? ma ei tea , noh , kurat , mis kuradi mäng see on ? selle mängu peab klippi võtma , selle mängu peab klippi , ma panen seda täis , täiskogustama . mingid laibad kukuvad alla , rõdul . täiesti haige nagu . teda , kaitsjad on kõik näha kaardi peal , ründaja jookseb eest ära , no ei , nüüd tulevad . põske ka veel putsina . ei saa , võib-olla natukene  kuradi kitkud tuli siia mingi , pani mingi teemade juurde , kurat , ise ei mänginud , siis reitsi ka tere näol . võtsi ära , siis mängi üldse . ei jumal , see saab good content . ta ei vasta mu telefoni kõnedele ka ju . no muidugi noh , ta ju murdus ju . vaeseke . ta lihtsalt , temal on see teema , et kui ta minuga koos mängib , siis tal ei lähe üldse . no ta viskas kuuma ees siia . lase ära . lase nii-öelda . see on nagu sein on nüüd , siit on puudu . jah . tõmba , tõmba keisa akna ära , tõmba keisa akna , tõmba keisa akna , tõmba keisa akna . You die . Mingi tüüp sai kuuli persse . Nad võivad rush ida selles suhtes . Ma arvan ka , et nad rush ivad jah . ma arvan täpselt sama asja . jah , rush ivad , rush ivad , rush ivad , plitsi rush ivad . Blitz , rush , värkis . oi , ei . ah . ma ei arva , äkki . ma vaatan värki poolt ja keskpoolt . mingit laserit ma näen juba siin . tuhat nagu . aken . troon siis selja taga . nägi ära . no ma tean ju . see on funny hop , väga hea . varjale väga popp . ära push'i , ära push'i , pohh ära saa . ma ei saa , ma olen spotitud , saad aru ? ikka veel või ? oi vittu , kena pikk . mine välja koridori , paremal . ma tean , ta spotib mind . lase mind veidi sisse . ilus . rahu nüüd , ära rohkem kasuta . ära mine siit , jah . ja M-komi juurde . ta juba teab , hoiab . kas siis moodetakse ikka või ? jah , M-komi , mine M-komi juurde . vaata , karookesse ei tule . rotation karookesse vist . parem . vasak , uks , või saa . ei ole midagi . ta on toas . granaat . hästi ilus . ta on mul nahk või ? oi kui haige sõda see on . tüha kui sveti mäng see on , mine minna . kurat , Omar peab kokku võtma ennast võtsi . jah , kurat . Judenscheidist on . Judenscheid reis , kurat Judenscheid . ma mõtlen pärast ta näeb seda kõike videost , ta näeb seda kõike videost .
türa küll noh. Jah, tublid olete, tublid olete. Jah, jah, see ei, Jaan ütleb, see oli üks sitem või klatsja, mida ma tükk aega näinud olen. Ma ei ütse, kuidas sa ulgusid. Ma käin putsin. Ota, sa pidid Thatcherit mängima, mida fucki? Noh, ma see ei tööta, see ei tööta mõlema sealt ju. Sa ütlesid, et sa mängid Thatcherit ja jäägrit ainult ju. Ma proovin teist taktikat see juurde. Ma ei taha uuesti põske saada. Ei taha, jah. Aga ma arvan, ma saame selle taktikaga ka põske saada. No vähemalt me ei ründa... Kas pingas on nerf või? Jaa. Praegu küll mitte vist või? Sai või? Kõlved rinnad ära. Lõudad ära. Lõudati kaks rinda maha ja anti kaks granaati. Ja putsiga. Lõigati rinnad maha. Tule sa tiga aige inimene, mõtlen. Jah. See ei ole normaalne, noh. Praegu on kõik spawnin. Oi, putsi. Ei minu arvast, võtta praegu see juukse jutuga, isegi skaff on põlgu või kaine ju. Mõtta täis pea. Mõtta, kui juua täis oleks, ma. Oh, spawn kill. Oh, hea hakka. Kus kui operaatorit ma pean mängima? Noh, paksuke. See on nüüd nagu nii sit, et kui räädi ma... Oh! Oho! Marr, tubli! Tubli on Marr! Osta, ma tulen sinuga, lähme. Tuleb jah. See kava kõige on nüüd takka, noh. Aa, näed, kus see kuredi kaamera on. Ei näe kätte. Hea jookse hul villu. No türa küll, no miks sa... Mina ei jooksegi. Türa nad nagu kogu aeg ainult tahab välja hüppata raisk. Kõdi on arv. Üks on karookes, see kuredi värdes see pika, valküür. Aitäh! Mida? Ma ei tea midagi. Ma räägin... Rits me... Värdes vinka. Näe, valküür! No ei sure ära, no! Selle maha saate, siis on hästi. C4 oli küll. Ma tean. Maestro on toas, maestro on toas. Kõra, ma ei saa ju siit minna. Mis see tuppa läks juba? Õigel ajal panin, boosti. Ilus. Karoke, karoke. Omar! Omar võtsin kokku! Me võitsin ära! Me võitsin ära sulle! Omar tegi 4 ka. Jaa, me võitsin ära selle. Oi, kui kettast. Me võitsin ära. Lähme ütlema Omarile, aitäh. Lähme ütlema oma. GG, dude. GG. Oh, GG, yeah. Good game, GG. Dude. Sorry for the bad game, man. Yeah, no problem. Our friend was dying all the time and he rage quit it. Ah, that's your friend? Yeah, he got spawn my killed guys. All the time. So he, my so guys, he, sorry for the... Sorry no, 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 no for... problem. No problem. Alright. Good game, you. Dude. Radio Marre ei ole nagu normaalseid.